Eri ia mwomwe kor? Rahn pwukat likamw I diaradahr me ke men poahsi ie seli. Lahpet rahn pwukat likamw kisiniei. Karakaralahr oh ses pwa. I nda me se ma se friend, a met likamw kin nda, ei, kidon me I men, kidon me I piro, men, men, men. I sohte rong nda menlau. Ihte me I rong kido. Uhdahn ahi mwahs uhdahn wiahkinielahr kisin mangau pwa. Ahpw mwahu pwe ih me poahsi nan peneinei. Dahme I nda dokiong. Ihte, dahme sapwung eker? Medemedewe dahme sapwung ahmw kin. Last, last. Wana parin Pohnpei dahme. Ihte me, nan dopwet me I piro, men kawepo. Wia nan mwo. Sarang e sohte rong nda menlau. Ihte me I rong, nan dopwet piro. Uhdahn poahsi douluhl lahpo. Mwein te oses mwehl pai, ahpw sasairki wa. Nda me I kin mwahuweng kupwuromwail mwahu pwe nan e pil wia kisin sounpwong dohng ie. Met pwe parin Pohnpei ahpw tangala nan telephone eker. Io, a dihdi kapil medmedek. Ia mwahu I kin perenki kapehleke oses. Crow, my crow. Kir, kitail en mwehl pai pwe kitail kin wia kamwkamwan. Ia, de uhdahn ke kin mwehl pai ahpw sasairki. So uhdahn crow, ohl mwahu men crow. My good friend.